9 ай бою толгоду, өмүргө мени жолдоду. Бүтүндөй жердин үстүндө апамдай адам болбоду, апамдай адам болбоду. Жалгызым жаным жан апам, бир сизде мамы калакан. Эненин жаны боздурбой баланын Arda'nın kızlarımızın kısmatını kaptırıyoruz. Biz Alsken Bişkek şehirleri boyunca uşul жерде жүрген kızlarımızdan келдік. Sizге аз да болса ырсактары бар. Түшүргүлөр өтсөйдөгү күнүңүз мага чексиз болгонду сүйүңүз. Аягычым сырдаштарым желөгүм жаным апа узак өмүр сүрүңүз. Сиз бар үчүн жашоомага санасыз, сиз бар үчүн кадам таштайм катасыз. Акыл маным кеңешерим апакем, теңдеши жок мага эки кадамсыз. Оба апа чарчабаган жүрөксүз, ийшайбаган тажабаган өпөксүз. Айып күнүм мага сиздей нур чачпаган бир өмүргө бакыт берген өлүмсүздүк билем. Gülüp uyumada, bile şeyhana, benim başka
Ot bolup
Чындай соның uzun ömür Hacıbas Kayrat, onların huzurunu görüp, şunday tuğlan günde yüzden aşık tuğlan günde görüşüne çın yüreğimden dilekleşmeyeyim. Şu toylarda görüp, kızları sevini, gelin alıp, gelinde yumuşak çayını içip, septerdeki yüreğisin. Ya ben. Benim bir tuğanlarım жерге kelip жиылған. Менің қайнысыңдем емес, сіңдем қатарында болған сіңдем. Өмірі ұзын болсын, рызқысы ұлық болсын. Қоштауымен қоша арысын. Балдарының жақсылығын көрсін. Даңғындай туған күндерді көріп жүрсін. Мен бұларға бақытты ала қалаймын. Енді келін алып, келіндердің çayını içtik Allah'tan. Nasip kılsın şu kızға. Ömrümüz uzun olsun. Çalın sen yolda aldırmay, bir tuğanın canında yürü. Bugün kızız, Ünşünay, gelinderi kızım. Oşularda ortaya asılca katarı bulmalım. Varga ömür, yani Allah'ım her daim kolduğun emelerden, adamlardan olsun. El yurtta aldıda Allah'lardan olsa, ortanklardan olursun. Allah'ım yekildaş başlığı olur. Önü ösüp, anaşı ballarını, üzürünü görsün. Neverilerini, toylarını görsün. Öküğü baktığı olsun. Ömürleri uzun, rızkları uluk olsun. Her daim zamanımız tınç olsun. Rahmat, arnasım. Uluk olsun. Hani yer geldi? Buna duayım unutmayın. Evlilik yaşın olsun. Болашаққа мұны небере черлерден туғанлықтардың немесіге рахмат барыға дайым бақытты болу şu болашақалардың арзы қауасын көрелім тойларды қылалым şu тойларда баш көз болып өкөз бірге жүрелейдің ана şu туғанлықтарды алдыда дағы ана шындай күндерді өткөріп daim dost koşa karşı söyleyelim. Benim kalığım yok. Rahmat sizlerle, barınızlara, gelen kullanlıklarda barınızlara rahmat. Бүгінгі автосырқауымызды сыйлап келіп отырған қайын жұрт, бір туғандар, қыздарымыз. Ошыларға алыста болса дағы батамызды, разышылығымызды айтамыз. Gözüm açık durayım mı? Ömrüm uzun olsun. Daim baktılığı bağın. İki kızım var, daima baktılığı olsun.